mna like mna ndifelula hayi soze nalini na abantu bangathetha uba ndijike ezulwini kwayesu ba-right soze ndifelula hayi soze leyo wathi ndiyathakatha vele thakathela mna thathela ubulalala nwana kwamna naye bajike kwaheaven anangxaki right leyo yam ndizobe ndiyivise buhlungu mna bakhathelelanga aba bantu semfethu ifile lawe iba lamjidi uyaduka ngoku yo lethu anivanga vele yona basawusweleka ngoku yo habo yephi ngalo njani hayibo mna baduke nje ngibanga Kesana chomo ukuthi amsebenzisa amayezi oduka. Chomo vela duke nje spacini. Kaloku ngamayezi akhe. Hayi uyathakatha. Akathakathi tu kaloku chomo ngamayeza nawe ungawathenga isento uzawuduka. Hayi andifuni ithiwa abantu bayathakatha nafuna ufana nobhuti wakho. Bhuti makathakathi uba noyenza imali. Wenzani? Hayi akathakathi akanoyenza imali. Vesikaduke nje spacini. Ngajika nawube imfene. Hayi ufuna uba imfene. Hayi ufuna uba yintoni? Ngandoyikisi ufuna uba ngumntu le ndingumuntu. Ngizambiza kujikela imali ne. Sefethu ngabili Wendikhona fethu hama ndishaya ngokuya nje apha eWaterfront Joma nikushiye manje ngo Jesus hayibo ifethu nangu lo mjita fethu yivuma le fight fethu You need soundtracks, conductors, remote studio. You need soundtracks, conductors, remote studio. yo hayibe sisi yaphi vele ayikho loo nto ayithanda indaba yo